Dan Davies yn brasgamu ymlaen. A'r bas wedyn i Adam Wilson. Gwylio ryddhau Leo Smith i'r Cwrt Cosby. Thyn ni nôl i Daniels, angen yr ansawdd i'r Cwrt Cosby. Mae'n heibio i Howard ar groesiad ar draws y Cwrt 6. Mae'n y gam sefyll fod y bel yng nghefn yr hwyd. Mae'r farn wraig cynorthwyol. Kerry Williams di dynodi fod unau brobl neu Wilson yn cam sefyll yn y Cwrt 6 pan ddoth y groesiad am mewn. 30 munud o'r gêm di chwarae, brobl ar gig gornel. Tuag at Ysmotin, a Dan Davies sydd i'r Seintiau Newydd ar y blaen. Yr ansawdd yn odidog gan brobl. Yr pencampwyr ar y blaen yma ar neuadd y parc. Davies y lle o'i flaen i frasgamu ymlaen o'r cefn. Bas yn rhyddhau Daniels. Ond Smith yw'r opsiwn yn y Cwrt Cosby. Litchfield erbyn allan mor bell ar outlets. Smith, acrobataidd mae'n disgyn wedyn i Davies. A dath barhau i'r ediad i mewn i'r Cwrt Cosby. Ail o'r noson i'r amddiffynwr. Davies ddechreuodd y symudiad. A fo sy'n gorffan yn glinigol yn y Cwrt Cosby. Oes y gyfle Aberystwyth yn ôl i mewn i'r gêm ac i gornel tuag at y postyn pella. So neb yn orin y bryd, mae Charlie Edge yn ffigio i fyny. Groesiad i mewn tuag at Iwan Lewis, ond yno o Dan Davies i glirio. A rwan yna gyfle wrth ymosod, mae yna gyflymder yn draed Wilson. Mae Jenkins ddim yn dod allan y Cwrt Cosby. Mae tu cefn i Howard ar ei droed chwith. Yr ergyd yng nghefn yr oed. Be ar y ddiar o Jenkins yn y gol yn ei wneud. I bel o'r oddi. Ond mae Wilson wedi manteisio yn llwyr. 5 gol o'r tymor i'r asgellwr. O un pen y cae i'r llall. Fynd o ddrwg i waith i Aberystwyth. Y Seintiau Newydd tair. Aberystwyth dim. Routledge, sotliad gan Chislevich nôl i John Routledge. Thyn ni nôl i Leo Smith os y bedwaredd cyn ar yr amser. Oes ma' na y gymeddiwiriad bach, dwi'n meddwl. Mae'n grasfa i'r ymwelwyr rwan. Wrth i'r cloc daro 45 o funudau. Leo Smith i rwydau ail gol o'r tymor. Redmond, Wilson, mae tu cefn i Edge a Howard. Opsiwn yn y Cwrt Cosby, un oed i brobl yn pasio'r bel to get y gol. Y gol wrth i giro. Thorne yna fel capten yn gwneud i waith amddiffynol. Chislevich yn torri mewn i Evans a heibio i Flint yr ergyd i gefn yr hwyd. I golwr yn di symud. Mae'n dod ddrwg i waith ar ddechrau'r ail hanner yma. Chydig dros 4 munud wedi chwarae. 5 o'r noson i'r Seintiau Newydd. Josh Daniels rwan cisio ymdeipio i Edge. Dyna'r bel yn ôl na, mae'n cael ei groesio difn i mewn tuag at Chislevich yn cael ei ail gol o'r noson. Groesiad o dito gan Daniels yn chodi'n gelfydd i'r postyn pella. Chislevich yn eidio yn uwch na'r amddiffynwr i benio i ail o'r noson. Heibio i Jenkins. Daniels ymlaen i Wilson. Daniels, fyddai'r ddau Clark mae'n teibio i Howard, mae'n llawer ei hawdd i'r Seintiau Newydd. Gwion Dafydd ar ergyd. O, mae'n gorffan o'na yn gelfydd, jyst yn pasio i tu mewn i'r postyn agosa. Seithfed nedd i'r Seintiau Newydd. Routledge. I Daniels, mae wedi bod yn allweddol lawr y dde mewn o Daniels. Heiddi gol i hun, ond thyn ni nôl ar draws i Mariet ar ergyd. Bel disgyn i brobl! Llai na munud ar ôl rhwydo'r seithfed. A brobl, di rhwydo'r seithfed. Fo o'r tymor 8fed o'r noson i'r Seintiau Newydd. Mae'n noson drychinebus i dîm Anthony Williams yma ar neuadd y parc. Astles i Gwion Dafydd ar ergyd, taro'r postyn, Clark, arbeidiad wych gan Jenkins y trona. A wedyn Dan Davies yn taranu hwnna dros y traws. Dyle wedi taranu i gefn yr hwyd am hat-trick. 10 munud o'r 90 yn weddill. Chislevich i Clark, mae tu cefn i Howard, Clark, 9fed i'r Seintiau Newydd, Jenkins a Howard yn redeg i mewn i'w gilydd. Mat ar hawdd oedd i Ben Clark fynd o'i amgylch. Seintiau Newydd 9, Aberystwyth dim. Astles, mi os yn hwyr o gol. Ryan Astles ar ergyd, mae gwirodd i ar Gwion Dafydd.
Ail o'r noson i'r blaenwr ifanc. Mae'n 10 gol i'r Seintiau Newydd. Mariet. Tislovic yn troi, mae o'n chwilio am un arall. Arbediad, o yna mae Dan Williams, monach llwyr. Yn amddiffyn Aberystwyth. 11 gol i'r Seintiau Newydd heno. Hwna'n gol gynta i Daniel Williams yn uwch yngred Cymru. We started really well, and then we really sort of put the pressure on right the way throughout. We didn't really take our foot off the pedal at any point. So, you know, fair play to the lads. You know, they worked hard. You know, just as pleasing as anything else was the tempo play to try and get the ball back as soon as we lost it. We won it high, we counter pressed really well. So, pleased overall. Obviously, going to be pleased with winning 11-0. I said to the boys, I felt sorry for them after the game. It was just disappointing the manner of some of the goals. That's my issue. You come here, and if we don't get 3 points, we're probably not expected to get 3 points. Let's be real. But it's the manner of the defeat. However, it is only 3 points lost. Just neis gael bod ar cael nôl a gael munud a ges i fwy o munud a beth dwi'n hoed i gael yn fyma wan ac sgorio 2, so dwi'n hapus.